Padahai bék neupeuleumah beungéh lé Allah Taala ateueh geutanyoe na bak dua peue, Teungku. Nyang peurtama, bék neupeuleumah beungéh kareuna geutanyoe tapeubuet salah. Dan nyang keudua, bék neupeuleumah beungéh kareuna tapeubuet lé geutanyoe cara jih salah. Di geutanyoe sangat tabutuhkan keupada halim Allah. Artinya, sifeuet bék neupeuloloh beungéh Tuhan sangat taharab. Artinya, bék neupeuleumah beungéh droeneuh. Bék neupeuleumah beungéh keu lôn, ya Tuhanku. Bék neupeuleumah beungéh keu nanggroe kamoe, ya Tuhanku. Bék neupeuleumah beungéh keu kawöm kamoe. Bék neupeuleumah beungéh keu rumoh kamoe, Teungku. Padahai bék neupeuleumah beungéh lé Allah Taala ateueh geutanyoe na bak dua peue, Teungku. Nyang peurtama, bék neupeuleumah beungéh kareuna geutanyoe tapeubuet salah. Dan nyang keudua, bék neupeuleumah beungéh kareuna tapeubuet lé geutanyoe cara jih salah. Dua ulang. Allah neupeujak beungéh watée geutanyoe dua peue, kareuna tapeubuet salah, droe buet salah. Tacue atra gob, tacok atra gob. Allah neupeuleumah beungéh pada geutanyoe kareuna cara jih salah. Buet hana salah, Teungku, cara jih salah, Teungku. Jadi meunyoe meunan, geukheun teuk lam kitab, beutatakot that, beubrat that taharab lé gata, Allah Taala beuék neutheun halim, keutimbang talakée beuneutheun halim lé Tuhan bak lheueh tapeubuet maksiet, beuraya that talakée meuáh bak Allah bék neupeujak halim, bék neupeujak beungéh Tuhan ateueh geutanyoe, lheueh tapeubuet taát, Teungku. Nyan aneh dalam tulisan, Teungku. Padahai nyang tulisan jih adalah ridallah fima amarahu wa sukhtullahi fima nahahu. Hana mangat até Allah Taala bak ujong larangan. Ridha Allah bak ujong peurintah. Di geutanyoe biasa tacok sikhan sagai. Asai nyan peurintah dapat ridha Tuhan. Sama dengan tidak musti asai nyan peurintah tapeubuet ridha, Teungku. Barô meurumpok ridha fima amar, barang nyan barang neuyue, cara tapeubuet lagée neuyue, barô item, Teungku. Tapi tapeubuet adalah barang nyan neuyue, tapi lagée peubuet hana tayue, hana neuyue. Dah contoh umpama. Geutanyoe lakukan salat, geutanyoe lakukan keugiatan, geutanyoe lakukan semua sesuatu jih. Lé geutanyoe adalah tayakini peue atra nyang tapeugét nyan, peue atra nyang tapeubuet nyan, peue atra nyang taikot nyan, keubeurhasilan deungon keumampuan, keusungguhan dan keuteuguhan. Tanyong lé Abu Musi, "Pajan ka ramé malam nyoe? Malam nyoe ka teunekat kamoe meumeujak nyoe." Pakon keujak ék sabe-sabe ikot, nyoe memang ka lôn mubiet, kon lagée barokon hana lôn mubiet. Geutanyoe mengandalkan sanggup melakukan taat dengan karena mengandalkan kemampuan. Karena tatakat teunaga droe teuh ngon nyan ék tapeubuet. Pikeran droe teuh ngon nyan ék tapeuhasil. Useuha droe teuh ngon nyan ék tatarek barang nyang gohlom troh. Yakin lagée nyan, Teungku. Meunyoe meunoe jih adalah adak seumayang pih tapeubuet, pakon até dan ék neuseumayang, di lôn kon lagée gata hana tamubiet, di lôn lôn mubiet. Nyoe adalah seumayang beutôi, cara itikeuet salah. Nyoe geukheun adalah beutôi zati, salah kaifiati.